چیز دیگه‌ای که در مورد این فستیوال میشه گفت این که تبادل اطلاعات بسیار خوب انجام میشه و شما میتونی اطلاعاتی در مورد کشورهای مختلف، در مورد دیوارهایی که وجود داره، در مورد نوع سنگ‌نوردی‌هاشون و نوع تمریناشون میتونید تبادل اطلاعات کنید و در واقع جای پیشرفت برای خودمون وسیع کنید. فستیوال ها برای سنگ‌نوردی هستش. سنگ‌نوردا باید بیان از این فستیوال ها استفاده کنن و تجربه خودشون رو ببرن بالا و خودشون رو محک بزنن در قیاس با افراد بالاتر از خودشون، کسایی که سالها دیوارهای مختلف جهان رو رفتن صعود کردن و تجربهشون رو به راحتی در عرض چند روز بیارن در اختیار ما بذارن. این مهمترین چیزی است که ما میتونیم از این فستیوالا به دست بیاریم و من خیلی خوشحالم که دومین سالم تونستم تو این فستیوال شرکت کنم و بسیار تجربه خوبی بوده. از قبل برای من خیلی مفیدتر بود چون تو این چند روزه با استادم جناب آقای لزی فسکو تونستم صعود کنم و ریزنکاتی که شاید سالها بعد می‌دیدم دنبالش به راحتی در اختیارم گذاشته. خیلی متشکرم. تیم ما که متشکل از من و پروین هستش برای اولین بار تو ایران بود که یه گشایش مسیر داشتیم که فقط بانوان این کار انجام دادن که برای اولین بار تو ایران انجام شد. اسم مسیرمونم یوتابه. یوتاب اسم یه خانوم اولین پادشاه ایرانیه که اولین پادشاه دنیایی که ایرانی بوده و مسیرمون 2 تا طوله با درجه 7B باید باشه. Mr. Shirzadi is 70 years old. He's a very good guy and very keen to all climbers come here. His father was also a climber here. He was the first person here in Kermanshah who climbed the Hayrost. Yes, and you know every climber from all around the world come here. Mr. Shirzadi help them. He gives the room to the climbers free and everything he will make for them easy. This is the base camp. Yes, this is like the base camp for climbers of Bisutun wall. Yes, he's very kind and we love him too much. خیلی اومدن یعنی ایتالیا، امریکا، انگلیس، ژاپن، فرانسه که مستر رمی بود، پاسکال، آرنولد، منو Eddie. He has the photo of Mr. Hayrost. He was the first guy who climbed this wall. He has the photo inside home. Hello, my name is Tunç Findik. I am from Turkey. I think this festival is a unique opportunity to meet Iranian people and to see an Iranian big rock face. I like the festival really much, and there are many people from Western countries and from Iran. And so everybody is climber, and also I am climbing with Iranian climbers. They are all very fine and nice. And I have been to Iran many times, but always in winter for ice climbing and mountain climbing. Now it's the first time I come to Iran for rock climbing, and it seems I will come back more and more and more. Thank you. أعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا والذي
Ebrahim Noutache, je suis un ancien moniteur de la montagne à la Fédération de l'Iran. Je suis responsable de ce festival international d'escalade de Bissotoun. اینجا بادش بیشتره بان از وصف اون گردیده قاصر گهی فکر مرا مغشوش کرده گهی احساس را مدهوش کرده روی ابر رحمت تا سوارم گل اوصاف حق را می شمارم بود نیروی من چون رستم زال زمانی که مرا باشد پر و پا در اسپیرار روشن باش هوشیار تو را گرچه حق یار است و مددکار یا علی در بگیر بیا تا با مرامی عاشقانه تا اوج آسمان ها پر بگیر. ستون به یه اکیپ جدید برخوردیم. میخوام از خودشون سوال کنیم که The story for me for the festival in Iran here in Kermanshah for the Bissotoun started 2 years ago with the first event organized by all the Iranian people, but I was invited by François Bernard, which is mountain guide, and he went before with some French people discover this place, and he told me, you really have to come because this mountain is amazing, and you will for sure appreciate this, and there is probably some place to jump, so please come and see, have a look. J'ai connu Ebrahim en 2005 par l'intermédiaire du GHM, et en fait on a mis au point une stratégie de façon à apporter les connaissances de certains membres du groupe de haute montagne en Iran. Et ça a débouché par un stage en 2006, où nous sommes partis à 3 instructeurs pour former les Iraniens qui étaient déjà bien autonomes, dont certains étaient très forts, certains étaient dans le 7B, 7C. Et on les a formés à l'artificiel, à l'escalade artificielle difficile, au portaledge, à l'utilisation d'un portaledge, à la manière aussi de conduire une expédition, parce que le but en fait c'était que plus tard ces gens-là partent en expédition. Et autant si ces élèves, donc nous sommes allés en 2006 à Polerab, qui est à 1h30 de la capitale. Et là, c'est une école d'escalade qui est pas très grande, mais sur laquelle on peut faire beaucoup de travail. Et avec ces 30 élèves, c'était énorme, on a eu beaucoup de travail. Avec ces 30 élèves, on a fait 3 semaines de stage. Tout y est passé, la pédagogie, l'apprentissage, les techniques personnelles, l'assurance, la sécurité. Et puis, voilà la manière de mener une expédition, comment ça se passait en haute altitude, comment s'organiser, comment faire les demandes de permis. Et il s'est trouvé que certains ont commencé à vouloir partir très sérieusement. Et alors, il y a eu des préparations qui se sont faites sur les sommets plus petits, des hivernales qui se sont faites par ces mêmes élèves 3 ans plus tard. Et en 2009, il y a 2 autres membres du GHM qui sont venus ici pour découvrir l'endroit à Bissotoun, sur la paroi de Bissotoun. Et ils ont trouvé cette paroi tellement extraordinaire qu'ils ont dit mais il faut qu'on organise avec Ibrahim, il faut qu'on organise un festival international. Et c'est ce qui a été fait en 2010. En 2010 a eu lieu le premier festival international où il y avait pas énormément de nations, peut-être 6 nations,
mais une trentaine de personnes, dont une quinzaine de Français. Et puis, on est reparti. Et en 2011, nos élèves de 2006, qui avaient participé bien sûr à ce rassemblement international, sont partis autour de Trango et ont répété une voix magnifique. Et une voix magnifique, avec des grosses difficultés, et ils ont réussi leur expédition. Et ça a été notre grande fierté, parce qu'on est parti de rien, d'une rencontre simplement de formation, et on est arrivé à rendre des gens autonomes, enfin, par leur travail, hein, c'est pas que nous, hein, c'est surtout eux, par leur travail, leur abnégation, l'envie de faire les choses. Ils ont réussi à trouver des fonds, à trouver un objectif difficile, à le réaliser. Et ça fait la fierté un petit peu du club alpin, de la fédération, parce que ces gens qui étaient partis de pas grand-chose sont arrivés à devenir des excellents alpinistes. قله بالای 8000 در کل 14 تا قله 8000 متری داریم که 10 تاشو تا حالا عظیم رفت. Donc je voulais dire que Azim c'est un phénomène de notre domaine de montagne. Lui avec tous ses pouvoirs il a fait aujourd'hui 10 sommets de 8000 mètres et que 9 parmi eux, c'est sans oxygène. Et il est pressé de finir et arriver dans les clubs de 14. So the particularity of this wall of Bizutun is that it's one of the biggest limestone wall in the world, I think. And it's very complex. It's many stage, 3 dimension, and it's easy to get lost. There is many routes, but still a lot of place for new routes. چمران ها خب میری وارد چمران میشی یه ذره میری بالا دست راست باید My name is Marko Prizel and I come from Slovenia. I'm a mountain guide and photographer. And the good thing about this festival is also this social gathering that we are mixing together. There's lots of different people, from different countries, different backgrounds, different knowledge, experiences. It's really interesting to be with different people. And also to learn about Iranian culture. The people here, they're really, all people in Iran, from my experience, are really curious. They want to communicate, they want to talk. So I enjoy being here.
انا سب كخوات مستقيم راس تيم اولي انا بزاف ساكن Je suis Leslie Fouchko, donc membre du GHM, et je me suis pas mal investi ces dernières années dans les relations avec l'Iran, donc avec le club alpin iranien et la fédération aussi. À la première festival donc, qui était en 2010, je n'ai pas pu venir en fait, par contre là donc au deuxième festival qui se fait maintenant. Donc je suis très content d'y être en plus et je retrouve un peu la même ambiance chaleureuse et accueillante que j'ai connue dans les stages et dans les rencontres d'avant avec les Iraniens. On a fait plusieurs voix, en fait les équipes ils étaient plus ou moins autonomes. Il y a eu plusieurs voix répétées, il y a plusieurs de nouvelles voix d'hiver. Donc entre ces nouvelles voies ouvertes, j'ai campé avec une partie de l'équipe de Tango, des alpinistes iraniens, avec qui on a ouvert une nouvelle voie, donc dans la face de Bizotoun, donc sur le côté plus haut de la paroi. C'est une voie en fait qu'ils ont commencé il y a déjà quelques semaines. En fait, ils voulaient le finir pour le début du festival, mais finalement. Pour différentes raisons, ils sont pas arrivés. Et donc là, pendant le festival, on a fini la voie. Ça fait une longue voie, une belle voie de plus à Bizotoun, où il y a encore un potentiel difficilement mesurable. Yes, yesterday we opened this route. This is the name is Jashwara. Jashwara means festival road. We are on the second step, and the first pitch is something like 6C. Second pitch is to the where my friend is stand. The play station is 6B, and the third pitch when you go to the roof is something like 7C, and also we open the fourth pitch with 6A. We want to continue the route today to the second step of the Bizotoun wall, and I know maybe we can do that. Donc le voie, c'est un clin d'œil au festival puisque ça s'appelle la voie du festival, mais ça a aussi un autre nom, un peu plus poétique on va dire. Donc ça s'appelle aussi la voie de la prière, puisque un des membres, un des alpinistes qui a ouvert dans la voie, qui est très croyant et en fait qui respecte scrupuleusement les habitudes des musulmans pour les prières et tout ça. این عشق از خود تو من دارم، چیزی که دادی پس نمیگیری. تو خالصم بکن که بعد اسیر این ریام، غریبه نیستم خودیم اگرچه روسیام. من اومدم نگاه کنی که به خودم بیام، من اومدم نگاه کنی که به خودم بیام.
کنی که به خودم بیام من اومدم نگاه کنی که به خودم بیام اینو میخواد به سر Speak Farsi. French. Do you want to? Français? Yeah? No, but English. Please, Little. Ciao. Okay. I'm Anna and I'm from Sweden. And I'm Rebecca and I'm from Sweden too. And this is our first time in Iran and it's been a great experience so far, a lot of adventures. Yeah, and the mountains are very beautiful and it's a fantastic nature. And we have a very good guide that have shown us the mountains. It was a great adventure. Yesterday we were out in the mountains for 15 hours, but he took very good care of us. And today we've been out for a new place and I climbed a new route named Surprise and Rebecca did a new route called Revenge. So it's been a really great experience. The food here is lovely and the people are very, very kind and care for us and very gently. This year it was more exchange with the Iranian. I feel that like Sebastian was opening a very hard route with Iranian climbers, and it's really nice to see this young French climber with young Iranians and lots of good energy.
یک دم آخر حجاب یک سونه حجاب یک سونه تا بر آسایه دار زومندی تا بر آسایه دار زومندی کاشکی خاک بودم ایدم کاشکی خاک بودم ایدم تا مگر سایه بر من افکندی چه کنم چه کنم. Le but en venant ici, c'était d'équiper une grande voie extrême, quoi, avec les longueurs les plus dures possibles. Bah, je crois que c'est fait, quoi. Donc voilà, cette grande voie, c'est la première fois que j'équipe une grande voie du bas. Une grande voie aussi belle et aussi dure, et tout simplement, c'était un des meilleurs moments de ma vie pour l'instant, quoi. Et je pense que c'est ma plus belle grande voie ouverte pour l'instant, et je pense que ça risque de le rester pour un moment. Also this year I asked some friends who are really good eyeliner to come here, and they set up some eyeline in the wall, and this is also a sport that I like a lot, so we are doing this here, so it was really nice to see that. This year we have been setting a route, a new route, who's going to the very top of Bizotun. So the team was two Slovenian, Marko Pretzel, Lucas, and Manu, and we were all together with one Iranian friend from 2 years ago, which is Essam. It took us 2 days to climb that face. First day we climbed 8 pitches, which was the first step of the wall. The second day we've been joining the very top in a full day. So it's about 20 pitches long, and was really fun because it was just, like I said, free riding. So it means we just having some pitons, but not so much. We left only 4 pitons and 1 nut in the wall. And what's most interesting to me here is that it's so complex. It's really 3-dimensional mountain with lots of ledges, ridges, gullies, big dimension. Really, I think if you would make it flat, completely flat, it would be maybe 10 times the size of what we can see. So it's really a fantastic place for people who like mountaineering and climbing.